sa gabos. Alas 9:02. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Masa irarom sa duwang semanang lockdown ang mga simbahan na nasa irarom kan Diocese kan Novaliches asin Cubao, Quezon City sa tawkan pag-itaas kan kaso nin COVID-19. Iniyan pinag-anunsyo ni Bishop Roberto Gaa asin Bishop Onesto Ongchoco. Sigun kay kina Bishop Gaa asin Ongchoco na sa pagsarado kan simbahan pigtatawanan nin dalan kaini ang disinfection asin sanitation. Napag-araman ay epektibo ang lockdown sa mga simbahan sa Indang Diocese poon ngunya na Marso 22 sa Good Abril 3. Sa iraray na mabukas ang simbahan sa publiko sa Abril 4 o Easter Sunday. Nangapunan ang duwang obispo na sa oras sa magbukas giraray ang simbahan sa syudad, sigurohon na masusunod ang gabos na ipinapautob na health protocols kontra COVID-19. Yan ang pangalas nabing bareta haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa ka ba